Fi^lipv^poi 1436 pin sou zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, Giduc nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh taaih ninh zoux hlo jiex. Da'2 zaang da'1 yiemc. Se gorngv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc gauh jorm hnyouv. Se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh nor. Da'2 yiemc. Tov bun yie njien-youh taux daauh. Meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv laanh hnamv laanh yaac oix zuqc horpc fim dongh eix. Da'3 yiemc. Maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Da'4 yiemc. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Da'5 yiemc. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Da'6 yiemc. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Da'7 yiemc. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Da'8 yiemc. Za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv, ninh ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Da'9 yiemc. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Da'10 yiemc. Hnangv naaiv weic taaih Yesu nyei mbuox. Yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. 11 yiemc. Dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc yiem baamh gen ziux njang hnangv hleix nor. 12 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv. Mv baac meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx, oix zuqc gamh nziex, sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. 13 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. 14 yiemc. Zoux haaix nyungc maiv dungx ngopv yaac maiv dungx daaux nzuih. 15 yiemc. Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz mienh nyei dorngx, mbu'ndongx ziux njang hnangv hleix yiem wuov lungh ziux jienv njang nor. 26. Zunh ziangh maengc nyei doz bun ninh mbuo. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, taux Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi, yie ziouc a'hneiv haic, weic zuqc hiuv duqv yie cuotv qaqv zoux nyei gong maiv ndortv buonv aqv. 17 yiemc. Meih mbuo nyei sienx fim se hnangv ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv nor. Se gorngv yie zuqc daix doz nziaamv cuotv, meih mbuo nyei sienx fim gu'nguaaic hnangv ciev ziec nyei ga'naaiv nor, yie ziouc orn-lorqc yaac caux meih mbuo zuangx mienh. Orn-lorqc. 18 yiemc. Fih hnangv nyei, meih mbuo oix zuqc orn-lorqc yaac caux jienv, yaac caux yie orn-lorqc. Baulo paaiv E^mbaa^fo^nde^tatv caux Ti^mo^tai mingh Fi^lipv^poi Zingh. 19 yiemc. Se gorngv ei Ziouv Yesu nyei za'eix nor, yie oix siepv-siepv nyei paaiv Ti^mo^tai mingh taux meih mbuo naaic, weic zuqc yie oix hiuv duqv meih mbuo nyei fienx, yie ziouc hnyouv longx aqv. 20. Yie maiv maaih haaix dauh hnangv Ti^mo^tai nor caux yie dongh hnyouv ziepc zuoqv nyei oix tengx meih mbuo. 21 yiemc. Dauh dauh kungx gunv ganh nyei nza'hmien hnangv, maiv hnamv taux Yesu Giduc oix ninh mbuo tengx zoux haaix nyungc. 22. Ti^mo^tai nyei hnyouv meih mbuo hiuv nyei. Ninh caux yie zunh kuv fienx hnangv i dorn-diex juangc gong zoux nor. 23. Yie yietc hiuv duqv yie ganh nyei jauv aengx maaih haaix nyungc sic cuotv, yie ziouc paaiv ninh mingh meih mbuo wuov. 24. Yie yaac kaux Ziouv hnamv daaih maiv lauh yie ganh yaac duqv mingh meih mbuo naaic. 25. Yie hnamv daaih oix zuqc paaiv dauh mbuo nyei gorx-youz, E^mbaa^fo^ndi^tatv, nzuonx meih mbuo naaic. Ninh caux yie juangc gong zoux, juangc nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv. Meih mbuo yaac paaiv ninh daaih lorz, daaih liuc leiz yie qiemx longc nyei. 26. Ninh za'gengh jangx haic meih mbuo hnyouv yaac nzauh haic weic zuqc meih mbuo haiz gorngv ninh butv baengc. 27. Ninh aengx butv kouv nyei kaav deix daic mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh, maiv daan korv-lienh ninh hnangv, yaac korv-lienh yie, maiv bun yie jaa nzauh. 28. Weic naaiv yie gauh oix heuc ninh nzuonx meih mbuo aengx duqv buatc ninh ziouc hnyouv longx aqv. Yie ganh nyei youh nzauh yaac tiuv tuix deix mi'aqv. Ninh zoux dauh sienx Yesu nyei gorx-youz, meih mbuo ziouc oix zuqc njiec njien-youh nyei zipv ninh yaac oix zuqc tengx taaih naaiv nyungc mienh. 30. Weic zuqc ninh weic zoux Giduc nyei gong kaav deix daic mi'aqv. Meih mbuo maiv haih tengx yie zoux nyei. Ninh maiv longc maengc nyei nzipc jienv tengx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ laanh mbuox jiex laanh oc. Duqv la'kuqv jangx jienv tengx doic mbuox jienv doic mingh doqc jienv Ging-Sou mingh, haih jienv mingh, guai jienv mingh, maaih jienv cong-mengh mingh oc.